Ah, you tell me say you dey the gate. Ah, abeg, come, come. You hurry, hurry, then come. Ah. Aye, aye. I still dey here. See the way the sun dey scorch. Okay, okay, I dey wait you. Charlie, you keep, you keep, you keep. Ah, Charlie, what's up? You keep. Ah, Charlie. Shorty dey come o. Which shorty? Ah, yoo ni kɛ bo sane, mɛni sane ko? Yoo ni kɛ bo sane. Wait, wait. Nakai Facebook girl lɛ. Charlie, mi diɛŋtsɛ, mimini ee. Nyɛ nɔ na, mihe dɔŋkɔ tamɔ five eshwie shia. Mɛni ji dɔŋkɔ? Oh, oshai. Condom. Ni mɛni okɛɛ afee? Miyafu ni mabu. Ah, mɛni o, yoo okɛ mi ejaaa ee. Okɛ mi ejaaa yoo ee. Kwɛ. Okɛɛ mɛni? Ei, no na mi po ma first ee. Tswa gbɔmɔ. Yeah, hello? Yeah. Eba. Okay, okay. Charlie, Charlie, my mama say she dey come o. Your mama? Ah, ekɛɛ baba, mikɛɛ asɔmɔ. Hey, call am make I talk am something. Call am make I talk am. What you go talk am? I go talk am say you sick wey dey take you go Korle Bu. Akosua, ekpɛnɛ, ekpɛnɛ, ekpɛnɛ. Oh, nyɛmi. What treat ko blood? Bro, tswa lɛ, tswa lɛ no shia no kwɛ nii. Hello? My dear. Ao. Jeee nakai, mikɛɛ bɛ wala serious, kɛ lɛ ŋwɛi Korle Bu bianɛ tɛŋŋ nɔ doctor kɛɛ. Doctor kɛɛ. Kooko efee oduna. Kooko efee oduna. Kɛɛmɔ lɛ. Ofainɛ, akɛɛ kooko, ekɛɛ makɛɛ bo akɛ ko, sorry. Kooko efee oduna hewɔ, be ni nii lɛ efee lɛ, akɛɛ efee tamɔ momo mli sane ni. Ofainɛ yɔɔ sɔlemɔtsu lɛ bɔ naa. Koni osɔle jogbaŋŋ, koni obaafee hiɛ nɔ, koni bo hu ofee spiritual one lɛ, onu, mikpa bo fai waa. Oshɛ sɔlemɔ, okay, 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 ofainɛ. Sɔle waa yɛ wiemɔ tɔŋ so fɛɛ. Bye bye, bye bye. Kaawari bo lɛ kaatswa, kɛ efee fɛɛ mi matswa bo, bo kaatswa, onu, bye bye. Mɛni kɛ, mɛni kɛ? Ekɛɛ eshɛ sɔlemɔ shia po egbe naa. Miracle, miracle. Mo wa tsɔ mi miracle lɛ, nakai sane mli. Ina bo, kɛshi. Bianɛ eshɛ yoo, awo mɛi yoo lɛ. Tswa. Lɛ hu ŋmɛɛ eshɛ. Oh. Lɛ kɛ mitswa lɛ ewo nɔ ee. Chat mɔ sɔŋŋ echat oo. Ah, mɛni ko otswa lɛ ewo nɔ, ekolɛ mami yɛ shia. Ona akɛ mami ji naa eba, kɛ ababi fee ko fee o, amɛtsui eba. Charlie, kɛ eshɛ biɛ. Mi diɛŋtsɛ mibɛ shika, ŋmɛnɛ tamɔ kwɛ sɔŋŋ. Kaashi gbɛ. Kɛ eshɛ biɛ. Ah, okay. Bɛ wɔbaa meet lɛ junction nɔ. Dabi, dabi, miha lɛ biɛ, biɛ nɛɛ ji location lɛ. Dabi, ah, olu ee. Esa wa meet lɛ, okɛ lɛ, mami bɛ shia. Dabi, omami bɛ shia. Ebɛ jɛi, ebɛ jɛi, ebɛ jɛi. No hewɔ wa meet lɛ koni okɛ lɛ aba. Kɛ eba na wɔ biɛ, wɔfee too local. Ole nɔ ko tsɔ. Wɛ sure. Baaho. Oh, omi tsɔ bo jɔɔmɔ olu. Baaho, baaho. Ah, e no be here wey you say make I come wait. Abeg, why you keep long? You come, you come. This shorty, the way I mean am. Hey, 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 my guy, me, I know you love that thing. I mean am pass you. Hey, kaka tsofa kɛ nibii ni fee ni damɔ biɛ nɛɛ, mihe mifee nsha. The shorty be your own or e be my own? Hey, you know say this one dey be China me ncha, yɛ tsɛm pɛpɛɛpɛ. Tsɛm pɛ ayɔɔ. Abeg, abeg, abeg. The shorty be my own. I beg you. I beg you. Nkɛ bo ejaaa. Mi ne you no go share. First, mi ya first. Oya first, I go go before you go go. Ah, if the shorty be my own, how you go fit go first? You dey talk plenty. Be like say the person dey keep long way. Ah. You hear no, I talk am, ni just Zongo Junction, yɛ na kpɛ, okay, yo, yɛ estate, mi kɔn nyɛ road. Forget bo. O papa shika re, yo, mi ne kɛ fi. Forget mo. Shuru kota. Oya, ene akɔ kaa yo. Shorty no dey come. Mi e, etsɛ yi. Kɛ eba ni wɔye dabi yɔɔ, ni wɔka shi wɔ. Mi da gbolo ba kiss mi. Who dey? Wɛ sha gɛlɛ. Jɛlɛ, jɛlɛ. Tswa, tswa nɔ ma ko, tswa nɔ ma ko. Ah, yoo lɛ nɛ. Okay, obi mi. Obi mi aloo okɛɛ mi kɛ oshia. Mikɛ lɛ gba sane lɛ. Obi mi. Onyɛmi. Oh. Make we go meet am lɛ. Namɔ aya meet namɔ? Ani gbɔmɔ aba. Make we go. Make we go, make we go, make we go. Make we go, make we go meet am. Hello. Bo nɛ. Ah, kwɛmɔ, kwɛmɔ. Phone tsɛ shi phone nɔ aha bo, ni okwɛ nɔ, aloo mɛni? Mɛni, Ganyo ni? Ganyo ni? Miracle miiba. Miracle. Kwɛmɔ, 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 kwɛmɔ lɛ jogbaŋŋ. Bo ni? Ao, Adua. Minyɛmi emɔ. Adua oo, miyawo nɔ ko. Emɔ, mɔ mi oo. Miyawo nɔ ko, ao. Emɔ, enɛ po clear. Okay. Po clear. Okay, see, this is my brother. This is my brother. So you tell him your name, eh? Mɛni efeɔ? Mɛni efeɔ? See, he is my brother. He is a very, very good boy. He very, very good. So tell him, don't be afraid. Tell him your name. Minyɛmi. Mɛni oŋma? Naa Otsui, tamɔ etɔ nɛkɛ wɔ nɔ ko, Naa Otsui. Bye. Bye, bye, bye. Ai, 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 ai. Ao, yoo wa. Bye, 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 bye. Nya tete. Eh? Ao. Abi, bye, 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 bye. Bye, bye. Hey! Bye, bye, bye. Ekɛɛ bye, bye. O, onyɛ owie. Hey! Bye, bye. Hey, Adua. Adua. Kwɛmɔ, yoo, be, enyɛ ebo mɔ, mihiɛ abo onu. Mihiɛ abo. Mɛni ebo? Kɛ ni am, kɛ ni am, shi ni am, am. Aba, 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 aba. Aba, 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 na aba, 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 aba. Kɛ ni ale nɛ ya. Kɛ, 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 aba, aba, aba. Aba, aba yi. Aba, aba yi, aba yi. Aba, aba, aba yi, aba, aba, aba yi. Mɛ. Oh, ba, ba, ba yi, ba. Ba. Dabi, Jamie, Jamie, wait. I'm coming, I'm coming, wait. Ah, sorry. Hey! Oh, nyɛjwɛŋmɔ ji no. Nyɛba ni matswa mi gala ni nyɛya. Next time, nyɛ 200 Ghana diɛŋtsɛ na yoomo. Next time. Nɛgbɛ baba yɔɔ? Oh, Miracle. Mɛni eba? Mɛni yɔɔ etee? Kwɛ, kwɛ. Miya namɔ tee? Oh. Mɛni yɔɔ etee agbɛnɛ? Oh. Mɛni efee? Mɛni mifee? You make the shady go. You make the shady go. Kwɛmɔ hewalɛ ni yɔɔ, hewalɛ ni yɔɔ nɛɛ. Oh. Eh? Mɛni yɔɔ etee? Bɛ, bɛ, bɛ. Masa, masa, kɛ nakai akatsɛ mi, kɛ nakai akatsɛ mi. Eh, chale. Eh? Chale, bɛ, bɛ, nɛ, mikɛɛ bo, mikɛɛ bo. Kɛ akatsɛ mi. Kɛ bɛ, bɛ, ya akatsɛ mi. Bɛ, bɛ. Mɛni? Mɛni, bɛ, bɛ, mɛni? Mi kɔ sɛɛ mɔ, bɛ, bɛ yi. Bɛ, bɛ yi. Sisi na mba yɛ o. Oh. Doctor se kooko nu, kooko nu da so wɔ hɔ, kɛ. Mate. Da so wɔ hɔ. Oh, okay. Sisi na mba yɛ. Sisi, why? Nti fa kyɛ mi. So you did this to me? I just came o. Hey, Virus, you're wicked. Madam, jail ni. I just came. No, mi mikɛ lɛ fee hospital nɛɛ, bɛ, bɛ, iya no ba. Bɛ, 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 yi. Miracle ya, Miracle ya, ya. Oshɛ mi. Ya, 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 dabi, ya, ya. Yo, mi ya, ei. Virus, you are evil. Akosua, ɛnyɛ saa o. Ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ saa. Sisi na miba yɛ. Okay. Sisi a, wonim sɛ medɔ wo. If you touch me, I will slap the stupid out of you right now, Virus. Ɔdɔ, fa kyɛ me. Sisi a na mibaeɛ o. Sisi a na mibaeɛ, why? Virus. Adɛn? Mese, Virus, don't touch me. Oh, I'm going no. Ɔdɔ, fa kyɛ me. Sisi a. You and I. We calm down. Hey, ni ko le no chon. Alo. Oh, baby. Let me. Yo. Ole no chon. Alo, o message me. You will regret. Oh, Akosua. Akosua. Akos. Hey, no, no. Hey. Hey. Oh, Facebook. Mɛni Facebook efee mi nɛɛ? Kɛ baba, only ni, see this both money wey I wait for this shop, so. Oh, Facebook. Hey, hear yourself, don't worry. Me,